Tuni-in ah Pasian in eite hong kepna, hong zunna, hong vaknate pen Pasian in eite adingin ah deihsakna lianpi hong nei. Deihsakna lianpi nei cih tak ciangin ah, mi khat i neih tak ciangin ah a mawkmawk a kikoih nuam lo hi. Nu le pate in zong tate nei in ah, i sih dong mah a kamvak ding kideih khol lo hi. Ta nei ngeingai, ta kideih in ah, en na semsem ding, i tate pen dum zel ding, TV en zel ding in ah, nisim a tua cici mawk ding zong bang ci ding lo. Na nu nuam tum lo kei. Tua mah bangah Pasian in zong eite pen ama sisan tawh hong tan, hong gum hi in ah, eite zong ahi mawkmawk ding a, hih dan bek a nungta ding cih bang hong deih hi lo ahih manin ah, Pasian tate taktak pen Pasian in ah bang na gen hiam cih leh, Pasian dan makaite nunzia tatzia ci-in ah, tua pen tawh kisam mahmah. Ni khat ni tak ciangin ah, biakinn khat ah kikhop a man tak ciangin ah, a pastor pan pen, pawlpi a tamzaw pen hi a nungah pastor ten noset hi maw. Noset in ah, noset set tak ciangin ah, mi khat pen hong pai in ah, a pawlpi mite khat hong pai in ah, a tuapa pen kum khat ah khat vei nih vei hong kikhawm hi tua. A kikhop tak ciangin ah pastor pan, ka lai sai, ka lai nang pen bang hang a Christmas khawng tak ciangin ah khat vei pawi khawng ciang mu zel pan bang hang a bang ci na hiam ci a cih leh, a tua pan bang ci hiam cih leh, kei pen secret service hi ci a. Pawlpi a dingin ah secret service a sem hi ci. Aw, secret service cih tak ciangin ah a kimu lo a, a pang. Hi sai. Aw, secret service aw, kithei veve maw pawlpi a. I kimu mu khol lo hang zong i panna pen lo nasia mahmah thei. Ei hang a, tuni a Pasian in pen a kimu thei a pang zaw leng zong hoih zaw veve. Ahih manin ah tuni-in ah Pasian in ah, Pasian dan, Pasian vai makaite nunzia tatzia nam sagih ci-in ah tuni-in ah gen ding hi hang. Hun khempeuh en leng, Lai Siangtho lui sungah en ni ci leng, makai nasia mahmah Joshua pen bel bang hiam cih leh, hih takah gam sagih le Kanaan gam pen bel aman na do zo. Maw, Donald Trump te khawng, Obama te khawng, Bush te khawng ka hang in ah, amau nasep kum 8 sungah pen gam khat zong a do ding uh haksa mahmah hi. Bush bang pen Iraq le bang e a do. Iraq le Afghanistan cih hong do maw, gam nih hong do nih. Ei hang Joshua pen bel nasia mahmah. Kanaan gam, hih zah ta mi lian mahmah gam do. Tua banah gam sagih na do in ah, amah pen bel makai hoih mahmah hi in ah, eite in ah ama nundan, ama tatzia dan pen eite in ah i theih theih ding in ah, hih takah nam sagih in ah. A masa pen in ah Pasian dan makaite lau thei hi ci. Ngiat a maw, hih ka sim tak ciang ken hi ding hi a ci. Ka lungsim sungah ka sim suksuk pen na hi mawk e. Pasian makai ci-in ah lau ding cih pen hi thei ding hiam? Hih na tangthu khat gen in ah, ni khat ni tak ciang kumpipa in a gam sunga mi khempeuh pen kua galhang pen hiam ci-a zong in ah, a zon tak ciangin ah a gam sungah hih galhang penpen ka tanu tawh kitengsak ding hi ci. Tua pen a galhang zon nading ah pen bang hong sem hiam cih leh, a gam sungah pen mun khat ah lui, tuicik khat om in ah, tua tuicik gal khat le gal khat pen tui pek thei ding hi se ve. Ahi hangin ah tua tuicik sungah bang teng om hiam cih leh, hih misa na thei ngasate om hi ci. Tak ciangin ah awlete om hi ci. A tuamtuam tui sungah a tang thei, a gilo mahmah. Hih takah i theih ngei ahi, dektak a kam bang ka hen la, a tui hong pusuak leh bang ci a mihingte i ci khong a thak zo ding tampi tak om. A tang ziahziah ve. Tua tak ciangin ah tangvalte zong kumpipa tamet ding, kumpipa i makpa ding hi mawk ahih ciangin ah, tua zong ut veve uh ahih ciangin ah, hong pai ngeingai, hong pai ngeingai, ngam buang ngam lo buang a, ya, a kan buang tung ding ngeingai veve ve pi ua, ding ngeingai in ah, makpa bang ut in ah, ya, le ngam lo. Tak ciangin ah, a tua laitak ah ci, tangval khat pen in ah hong ku phei in ah, hong ku zenzen, ku zenzen, a ku zenzen le pen manlang lo mahmah ahih ciangin ah bang ci, a tua ngasa gilote le awlete pen mu man lo in ah, a gal khat tung in ah, ka laisa hih pa galhang ta kei ci, kumpipa in hih pa bel ka tanu tawh pia ding, ka gam thei lang khat zong pia ding ci in ah, tua pen bel kumpipa in hih zahta mi hang, nang sangin a lianzaw, mate, nisim a gym pai a hih ci ven tangte khawng zongin ku ngam lo, nang pen a bang hih dan lingliang khat pen bang hang ku zo ni a ci a, a gam a media te interview sak le, media te interview sak le, A nang pen ci koi ta suak na hiam ci a, tua ta ngalbawl pen a hing ci. Ngalbawl pen. Nang pen koi a piang na hiam ko, Kawlgam pan maw bang ma ci. A vekpi a interview ziahziah, a tawpna tak ciangah, a tua le bang hangin ah, nang hizah ta a lauhuai pen, bang hangin ah nang ku kha zo na hiam? Ci a dot leh, tua pan bang ci hiam ci leh, ka nung pan a khat in hong sawn in ah, ci a leh. Ka nung pan a khat in hong sawn in ah ci a, kia, kia ta pen ci a, ka ku phei ci. Maw, lau lua kei ci a, tua man a man lang ziahziah hi. Tua hi in ah, i nuntakna pen, makai cih pen bel, a kilau lo hi lo. Ahi hangin ah, a sawn ding kisam hiam. Amen. Amen. A sawn ding kisam hiam. Tua in ah Pasian in i kim i pam ah na tampi tak, i kim i pam ah na a lauhuai tampi tak laizang ah Pasian in ah makai ding a hong sem cih i kingaihsun ding hiam. Tu in ah kilau mahmah hi ve. I kim i pam ah mi siam, mi na siam tam lua. Ei pawlpi zong dena, dena i nupite la sa, amau zong kimawng lo pipi, hih la pen ci, Nu Don Niang bangin ah, Rudy dana sa leng, a kawi khong tam lo haw ci e. Ai ngau ngau khong, Topa, ci te pawl, ci te pawl khong, la pen, hih thei kei ni, ci e, a kikup zak e. Ka lungngaih bangin, hih te, hih la pen piang mawk ni ama, ngam ci e. Ka ke a za lo ki, bang ci le. Ka nute pawl in sa nuam lo mahmah ciang sak ding hi leh a siam lo a gen khat in pen mah hi ciang mah. Hi la, ci dan a ka cih nopna bang ci leh, i kim i pam ah kilau. Mite lak ah no nupite zong, pawl dang nupite tawh kilem ding hi leh cin lau kha mai ding hi ve. Maw. A siam salsal tam mahmah ve, hih kim pam ah nupi la siam tam mahmah. Ahi hangin ah, hih launa mun ah ki-om kha in ah hong sawn ding kisam. Khat veivei tak ciangin ah, i ngaihsut sut ciang Pasian in hong tawsawn ahih lam i ngaihsut kha hiam ci in a kikum ni. Joshua pen, Mosi a sih ding tak ciangin ah Joshua pen bel Pasian in amah teel hi mawk a ciangin ah, amah pen bel gampi uk dingin ah, hih mi Israel mite teng guk, naupang le pasalte kigawm le teng 12 bang pha te ci ve. Tua mi a muaipi pen bel Pasian in ah makaisak. Amah zong Mosi i thuak pen bel thei lua. Mosi pen maw, a kicil thihna mun zong, a kisuihna mun zong, a kitukmang, a kithahna mun dektak zong tam mahmah. Hih bang a pianna mun ah ken bang hang, koi bang ah makai sem ding ka hiam ci-in ah amah pen bel lau mahmah hi ci. Tua manin ah hih takah Joshua a lian 1-na sung bekbek ah Pasian in ah tua bang a a launa thei tak ciangin ah bang ci, dena bangin ah tawsawn kisam ahih ciangin ah Pasian in bang ci, thahat inla lau kei in cih kammal tawh a lian 1-na sung bekbek ah li vei tua bang a na gen hi. A sung a Joshua laibu khempeuh ah Joshua i cih pen galhang dena gam sagih le Kanaan gam a do zenzen hang amah pen lau ahih manin ah Pasian in ah ama i laibu sung mahmah zong bang ci, thahat inla lau kei in, thahat ding le lau loh ding cih pen Pasian in na gen pen. Tuni in ah i nuntakna zong lau kha thei ni, thahat kei kha mah ni. Ahi hangin ah tuni in ah tha hong dimsak ding, i nung pan a hong tawsawn ding a, Kha Siangtho nasepna tawh i gualzawh nading pen bel Pasian in ah tuni in ah amah hong muang inla, amah kei huhpa ka hih manin ah huhna ngen hong cici ka hi. Tua manin ah hong tawsawn ding pen tua Kha Siangtho Pasian ahih manin ah tua pen bel nisim naisim in ah Joshua bangin ah amah tawh i tonkhop ding kisam mahmah hi. A nihna bang hiam cih leh Pasian dan makaite in ah kisapna nei uh hi. Kisapna nei lo makai cih pen om thei lo. Leitungah kuakua makai GC president ahi zongin ah, kuakua ahi zongin ah kisapna nei lo cih bang lo. Ahi hangin ah mihingte pen kisapna i neih tak ciangin ah a kipuah thei pen thupi. Maw, a kipuah thei pen thupi mahmah. Makai picing khat in Jesu tawh ki-itna kisam. Jesu tawh ki-itna, kilawmtatna le pumkhat suah ding, tua bek kisam. Leitungah pen kisapna nei lo om lo. Ahi hangin ah tua i kisapna pen thei in ah, aw, tua ka kisapna pan ah Pasian in ah hong pia thei hi cih thei pen i theih leh, tua pen bel Pasian tawh kipawl in ah ama itna le kilawmtatna nei leh, Pasian tawh kilawmtatna khat nei leh cih pen bel kisam. Tua manin ah makai khat cih pen kisapna nei lo hi lo. Ahi hangin ah Pasian tawh kilawmtatna le Pasian tawh pumkhat suahna nei leh Pasian in i kisapna khempeuh hong pia thei hi. Tua in ah Joshua in ah a mite a makaih in gal a sim ciang, ci, Jesu in ah Bang a na tang hiam cih leh, amah bang koi mun ah na pang den hiam cih leh, thupia Topa galhangpa hi ci. Maw, tua pen Joshua sungah kimu thei. Amah pen thupia, amah pen a Joshua in a gal a do zenzen hang a, a galhangpa, a thupiapa pen Pasian Jesu na hi den hi ci. Pasian tawh kinai takin tonkhawm den hi. Tua manin ah hih Joshua sung i sim tak ciangin ah amah i kisap den lam kilungtelsak thei. Joshua cih pen a lau mahmah khat ahi hangin ah, amah pen in ah Jesu kisam den hi cih pen tel ahih manin ah, Jesu tawh kilawmta den ahih manin ah, amah nuntakna gualzo hi. Pasian tawh kizopna a kisap zia hih thu tawh tawh ngen hi. En leu cin hih pen hih lama lukhu san a khupa pen motorcycle taktak hi lo ve, Senta Jin hi lai lai. Senta Jin hi na, engine neu khat tawh hi na. Ahi hang a hih lama pa leuleu pen take Harley Davidson a ve, amah hawl pen US made, a engine nasia mahmah. A hawl hi na, khatvei tak ciang a hih lukhu san pa pen a inn kim ah a hawl hawl lai ta, hih Harley Davidson motorcycle lian pang pai phei na pang ciang ciang leh zahpi e. Nang cycle hawl cia a nuih za lai ciang a, i kidem dia ci. A cih leh hih pa i kidem dia cih leh hih pa zong, amah zong a sawh tuan lo, kidem ding hiam ci. A cih tak ciang a hih lukhu san pa pen bang zahta le hiam cih leh, hih pa pen bel hih bang a lukhu khawng, hih bang a pon khawng a silh ta la bang na hi hiam cih leh, hih lukhu san pan khau khat lai na, hih a motorcycle nung pan a na khih ziau le. Hih pa nung ah na khih sim. Na khih sim tak ciang amah pa pen a lukhu tawh hi theuthau kei na, a mu nawn lo, amah tawh kisak lo. A vut sung khawng tawh hi ciang a, a khau a khih a mu lo. Ina, a pan na khih sim ahih ciang kidem ding ci. Hih pa dun ciang a hawl le pen bang ci. Hih pa pai zahzah pen hih Senta Jin pa pen pai hi le. A man bang hang, khau tawh na khih sim ahih ciang a, maw, hih motorcycle nasia mahmah i nung ah, a man, amah i setmin tawh na zom in a, na zui ziau ahih ciang a, hih pa pen bang ka nai hap a hap lo kisa ta pai vauvau in a, a hawl tak ciang a hoih bek tan ci, hih a zo mahmah ni ciang a nung a et leh, a hih pa nong lel lau kei. I cih nopna bang hiam cih leh, Jesu tawh kizop den ding a kisam na. Bangzah ta hat lo hi mah ta leh cin na nuntakna Kha Siangtho zong nei kisa kei mah ni teh. Tak ciang in a siamna zong nei kisa kei mah ni teh. Na nuntakna theih zong nei kisa kei mah ni teh. Ahi hangin a i kizop ding thupi. I kizoppih pa pen hat lo mahmah ahih ciang a, ei i hat kei phial zong i kizopna i neih leh, hih pa pen, hih pa paipaina tung hi le lai pen. Bang cih leh hih pa i sheng tawh amah a pai hi ta. Tua in a i nuntakna pen bang hiam cih leh makai cih khawng, pawlpi sungah makai, sia cih khawng, upa, dikun i cihte zong pen bang cih, ei siamna, ei hoihna, ei hatna, ei theihna tawh hi lo. A kai, a mai-a, i mai-a hong kai ding pa i hatna tawh ei na kizop dia ei a pai hi. Joshua i cih pen Pasian mi hi na. Amah pen bel Pasian mi ahi zenzen a, Pasian tawh kizom hi ci-in a, amah Lai Siangtho sungah kigen zenzen hang a, amah pen bang mawhna lianpi a bawlpa. Bang hiam cih leh, Ai khua sim ding tak ciangin a ci, Lai Siangtho sungah Ai khua sim ding tak ciangin a bang, aman Pasian dong lo. A galsimna pen khua tampi tak zo khin ahih ciang amah zong, a Lai Siang, ka experience zong tam ta in a, ka theih zong tam pianpian in a, Lai Siangtho ka sim zong tam pian in a, Ellen G. White laibu ka sim zong tam pian in ci pen ci. Pasian pen ci-in a, Pasian pen na nawlkhin kha ahih manin a, Ai khua sim ding tak ciang Pasian na ko lo. Bangci sim ding kiciam ci na ko lo in a. Ka Lai Siang hih khuaneupi, khuaneu mahmah pen ni nang a tul, mi 1000 tawh i sim na hi pen, 50 tawh i sim thei ziau lai. Cian na cip ziau lai. Tua mah thu do lo, Pasian tha tawh kizop lohna hong neih tak ciang a, hih Ai khua khuaneu mahmah khat pen na lel dikdek in a, hong tai uh in. Tak ciang na bang om lai hiam cih leh, hih takah Gibeon, Gibeon khuate na khem lai. Gibeon khuate khem in a, Gibeon khuate pen kamtai sawl in a, ko pen bel na khua panin a, no i giahphual panin a, a gamlak khua a om ung ci-in a, ko a do ding a pai ding hi ci. A cih leh amah pen a Lai Siang gamla lai hi ci-in a, na ngakngak ahi hang a, ahi a Gibeon minamte pen bang a gei uah na om khin ahi. Ci-in a, i cih nopna bang hiam cih leh, hih takah Joshua in a hih bang a khialhna na nei. Tua hun a pen bang a gamla lai a om in a, en hih takah ECC a do ding. I muat kham takah i nu ei zong in a bang ci dia, pawi khawng kham photphot cih dan a, aman Pasian na dong nawn lo. Pasian nidang dan a na dong leh Pasian in ah na ging mah uh a om hi, tu-in ah do thei un a ci hi. Tua ahih manin ah Joshua le ama i makaite in ah Joshua lian 9 neu 14 bang na ngen hiam cih leh Pasian i counsel, Pasian i thupiak, Pasian i tentan na kah lo kha uh hi. Pasian i thupiak na ngai lo kha uh hi ci-in ah dan ngen hi. Martin Luther bang na ngen hiam cih leh ama nuntakna Martin Luther bang zahta hih bangah awng min hiam, Pasian nasepna picing hiam, mi tampi takte i muan le suan na ngen hiam cih leh ka manlah mahmah ni-in ah ci lai. Ka manlah mahmah ni-in ah nai 3 thunget dingin ah hun ka nei zo hi ci. Manlah mahmah, ai ve tua pen manlah mahmah. I was so busy today ci-in ah I had to spend 3 hours in prayer ci teitei. Tu-in ah ei manlah, ei bel manlah kisa mahmah ve ve maw. Bangte tawh manlah hiam bel thei lo na, ei a minute 15 ai kei na nai lang sung nitak hun, innkuan hun bawl ding i neih ding lo kan khih zo lo. Tua pen i connection a tawm dan ding mate. Pasian tawh bel connect lo bil pen na Viber lo le wifi khong pai kei le bel heh mahmah bil bel. Tua connection lam pan a nungsuak teng bang ko ka wifi hong pai lo ina. Ni thum bek hong pai lo pen lo ka bek tua sa ngeingai diang ngei. Ka leh bang ci hia ci kei bang ko. Hih bel piang thei nawn kei TV ci hi na. Telstra tu mah mai na pala ding ci na. Ka pa bang ina. Telstra mai hiu. Tua pen bang wifi connection ngah lo ni thum pen ko hi zah ta. Kiheh zo e. Ahi hang a vantung i Pa tawh connection pen i neih loh hang phamawh kisa nawn lo tu hi tak ciang. Nitak hun bawl ding, zingsang hun bawl ding. Ko bang bel tho zo lo kai ciang a bawl lo bek hi na ci kong bawl. Tho zo lo ci kong tua dong nidang ciang a gen ding nawn lo maw, tho ding hi bawl e. I tho hang a si het lo ding ciang a. Ka te ni tak ciang. Bangci ding a, Sia Hau in a, ka nu nong gen thei zah bang. Ka lawmte zah in a pilna ka neih lohna, MA zong ka kah zawh lohna pen, kei le kei ka kihehpih man hi na ci mawk. Mihing pen ei le ei i kihehpih leh, mi ciasa ciang kipha zo lo ding, mi tun zah kitung zo lo ding hi cih thu hi mawk. Zingsang bang pen kihehpih lua na hi sak hi sak, ka ihmut kham kei kha leh, ka cidam kei kha leh ci na, ei le ei, ei le ei pen bang ci, kinit teitei zai le. Wa, hi kei ka, ihmut kham na kei, dam kei kha leh, ka ci ka sa kei kha leh ci na. Ina, ei le kihehpih mahmah mai ciang a, i sep ding i bawl ding pen lo, ina hong ngak zihziah. Cih thu in mailam tak ciang ina, hih bang a, Martin Luther bang ina, nisim ina, bangzah ta busy day hi mah ta leh, nai 3 liang ahi kei zong ina, minute 30 leh, Pasian tawh kizopna nei zo leng, hih pen hoih mahmah hi. Tua pen Pasian tawh kizopna, Pasian dan makaite cihna hi ci. A thumna bang hiam cih leh, Pasian dan makaite kikem cing hi ci. Pasian in kem cing hi, Pasian dan makaite. Pasian in a kem cing, arm cih tak ciang a bang ci. Donald Trump te khawng, Sen gam ah hong pai tak ciang a, ki arm ei ve, a ke galkap ten, ei ci ziahziah, tua pen arm ei ve. Galkap ten, salam pia ziahziah in a, Sen kumpipa tawh hong pai in a, a gei ah galkap ten, salam na pia ziahziah. Tua bangmah a gei ah na cing ei ve. Pasian in a, ama i makaite hong puak tak ciang in a, Pasian makai i cih tak ciang in a, i vekpi a Pasian a ding a makai vive hiam. Mihing khat suak, mihing khat leitung a piang kha i cih tak ciang a makai ding vive hiam. Makai cih tak ciang in a innkuan sung zong makai hiam. I unau sung zong makai hi thei. Innkuan sungah zong innkuan makai, community, minam sungah zong makai kithei, biakinn sungah zong makai kithei. Makai cih pen kuamah tawh kilawi lo. Aman pen makaite hong piak tak ciang a bang kamciam nei lo piak makai hong hisak lo. Joshua lian 1 neu 5 sung sim ni. Na nuntak sung tawntung kuamah in na mai hong khak zo lo ding hi. Moses tawh ka om mah bangin nang tawh zong kong om ding hi. Nang kong tamasak kei ding a, kong nusia kei ding hi. Mosi i thuakna khempeuhte Joshua in a ngaihsut tak ciang a, hih bang pen ken hih zo ding kei a ngaihsut laitak Pasian in a, Moses ka ompih mah bangin a, Moses in gualzawhna neih mah bangin a, nang pen bel gualzawhna pia ding hi. Bangmah lau ken ci-in ah amah kamciamna na pia. Tuni-in ah innkuan sungah makai, innkuan papite, innkuan nupite zong Pasian in kamciam pia hi. Na nu le na pate, na pi na pute uh a ompih mah bangin ah tuni-in ah no zong na innkuan sungah hong ompih ding hi cih pen Pasian in kamciam hi. Pasian in ah amah i kamciam pen pelsak ngei lo hi. Tua manin Lai Siangtho sungah Hebrew sungah, Hebrew lian 6 neu 18 ah bang na gen hiam cih leh, Pasian in zuau gen thei lo ding hi. Pasian in zuau gen thei lo hi. Lai Siangtho sungah hong tamasak lo ding hi. Mite tungah na tuang ding hi. Mite mei hi lo in ah a tung tuang ding hi teh. Cihte pawl dan pen bel Pasian in ah a zuau gen hi lo hi. Joshua lian 21 neu 25 bang na gen lai hiam cih leh, Topa in ah Israel mite tungah a ciamsa thu hoih khempeuh khat zong a mawkna om lo a, a vekpi in tangtung kim hi, ci-in ah Joshua sungah na kigen hi. Tuni in ah zong Pasian in kamciam tampi tak om. Innkuan sungah zong Pasian in ah tu le ta, ei bang a, ei khang ah om cih pen bel Pasian in kamciam tangtungna hi in ah, hihte tung pan ah Pasian in thupha tampi tak pia thei ding hi cih pen i lamet ahih manin ah, tuni in ah i kisap pen connection kisap hi. Pasian tawh kinai takah kizom in ah, Pasian tawh kilawmtatna nei peuh leh, Pasian tawh kilawmtatna nei leh, i deih i sap khat, i kisap khat pen lawmtate in ah a deih a it sik lo mah bangin ah, nang na lawmpa Pasian tung ngen na ciang Pasian in ah i kisik lo a, Pasian in a hun zuizui a Pasian in hong pia ding hi cih pen hih sung, hih tungtawn ah Israel mite Pasian in a kepna tungtawn ah kithei hi. Topa na sawt i sep semsem leh ama thuman mu semsem ding hi hang ci. Topa na sawt i sep semsem leh, Topa thu sungah i om semsem leh, ama i thumanna kimu semsem ding hi. Khat veivei tak ciangin ah Topa thuman nawn lo hiam ci-in ah i ngaihsut hun om ve. Tua pen bang hiam cih leh, amah sungah i kidiah loh man hi zaw hi. Amah i tel loh man hi zaw hi. A tel lo hi ta hi ve. A Topa bang ci hiam, ko hih bang tuang i cih pen a Topa a tel lo hi ta hi ve. Tel leng pen bang ci, aw, Topa in tua dan a, tua hun hong ngaksak hi, cih khat pen Kha Siangtho in hong hilh ding mawk lo ve. Lungkiat ding om lo. I lung a kiat tak ciangin Kha Siangtho hopihna nei lo i hih manin ah i tel ding khat tel zo lo. Kha Siangtho in hong gen lo. Nong ka pat dawng ah ma phuan piak ding leh kha cia lo. Cihte pawl dan a, Kha Siangtho in hong gen lo hi mawk ve cia, tel lo hi mawk ve. Tua i tel lohna pen bang ci, kizopna tawh na ci mawk ve. Tua hi manin ah Pasian sungah makai, innkuan makai i zong in ah makai tuamtuam ten Pasian tawh kizopna nei leh Pasian thuman thutak pen tel semsem ding hiam ci. Hih takah i inn ahi zongin ah, biakbuk ahi zongin ah, i community ahi zongin ah, eite in ah Pasian i thu, Pasian i thupha pen bel eite in ah la ding hi hang ci. Thugen khat in bang na gen hiam cih leh, Pasian i thupha i cih pen bel tam mahmah, tam mahmah hi in ah, bang hang hiam cih leh a lak ding nangawn en peih lo hi manin ah a kila zo lo hi ci. Maw, mihing pen bang hiam cih leh nuamsa semsem leng, bang ci dia, ki relax nuam semsem. Mi khat in ah nidang ah bang hiam cih leh, a nupa khat om ai ve. A zi tawh kingai mahmah, kingai mahmah, kingai mahmah in ah, a pasal in zong ngai mahmah. A hiang ah, a zi pen tawmcik bang ci dia, a lawmpa ngaihna pen bel angtang zaw pian ei tam bang hiam thei lo. A lawmpa in nidang ah, zi khong pan ang ciah tak ciang nasep pan ciah tak, zi aw, ya, na tang puak ing ei, ci. Tua laitak ah a masa ne in ah, a zi in na tang khong, apple khong ne. A tawpna ciang ah, a tua tawh a zi lungkim zo lo in ah, a pasal tung in ah, a na tang lei la hi ah, a apple lei la hi in ah, a zi in bang na sawl lai hiam cih leh, hih teng sawp inla, hong phelkham inla, hong pia in ci. Tua zong kuang sungah koih lai a pasal in ah pia in ah, a ciang ah a zi in ne. Tua na ciang tua zong lungkim zo lo. Bang ci hiam cih leh, sawp inla, phelkham inla, kuang sung koih inla, ka kam ah hong tah o, ci lai hi ve. Mihing pen ka cih nopna, a sin khat caw semsem leng pen bel bang ci. Tua bang ah a sin khat kideih toto ve. Tu in ah Pasian tungah nidang in ah Malaysia i om laitak in ah thu na nget lo mahmah in ah, a ka laisai kipei kia in ah bang hiam khat in ah, palik mu leng la thu ngen hang hi. Maw lo, meileng tuam ding leng zong ka laisai hi le late tawh kimuh loh nang ci thu ngen. Thu ngen, thu ngen, thu ngen. A hiang in ah hih takah i tun tak ciang ah, en palikte bang lehman nuam kik ta hi ve maw. Palikte khawng pai le bang kiheh lo ta. Ila ko kiang bang palikte nungsung teng pai mun zawzen a, kei bang heh lo ta. Thangboih bangin bang ka liat ciang thau tawh kam bang ning ci zawzen a. Ci dan le. Maw, ila en palik tua bang a i lau om nawn lo. I an nek zong i giltui pian ta. Tak ciang ila i duhduh zong i zo ta ciang a, i relax semsem ta. Pasian in pen nidang tak ciang a, i lupsa bang a, a nungta sung le kideih dih ta hi ve. Tua pen bel mihingte i nuntakna. Ahi hang a tuni in ah i theih ding a bang ciang Pasian in hong la un. Ama kiangah thupha nam cin om in ah a thotho a om pen bel i lak ding. Upna tawh la, kipehna tawh, kilawmtatna tawh i lak ding pen kisam hi. I lak ngam lohna, Pasian i phat zawh lohna zong bang hiam cih leh Satan in ah eite pen lungkiatna i neih theih nading a hong hanciam. Satan in ah bangbang sem ta leng i nung panin ah na tua ci hangin ah, mate, tua na mawhna te pen lo Pasian in thupha pia lo ding hi. Na tua ci hangin ah tua pen, tua mawhna na nei ve leh, tua hoih lohna na nei ve leh, Lai Siangtho tuni in ah na sim kei ve leh, tua bangah na sim kei leh, hi tua ci ding, Pasian nang ngen lo ding ci-a i nung pan ah bangci-a i lau theih theih nading a, i disqualify theih nading a, Pasian tawh i friendship, Pasian tawh i kipawlna pen a hoih lo lamah i ngaihsut theih nading a Satan in ah hih pen hong makaih ding hi. Hih pen Mangmuhna 12 a neu 30 kimu. The accuser of the brethren ci. Hih Satan i ci pen mi mawh kawk ding. En bangbang sem ta leh, tu-in ah i hoihna, i hoih lohna pen, i hoih lohna pen Satan kawk ahih ciang, i pen lungkia dikdek a i om ding pen, Pasian in ah thupha piak ding pen i lungkiat tak ciang a, en pen ama tungah a thupha pen la zo nawn lo ahih ciang, tua laitakin ah ei pen bel bangmah Pasian tawh kizopna nei nawn lo hi hang. Pasian thuciam khempeuh pen mundang pan a hong pai hi lo. A Pasian mah hi mawk ahih ciang a, tua a neipa lah a Pasian mah, a thupha nei lah amah lah, amah a nei khempeuh amah hi mawk ahih ciangin ah, amah pen phat in ah, amah tawh kizom in ah, nisim in ah, amen, Pasian hong pai in, Pasian thupha ci-in ah, amen ci-in ah, welcome ci-in ah i om ding pen thupi mahmah hi. Ya, a lina bang hiam cih leh Pasian dan makaite in ah nungzui thei ding, nungzui theite hi ci. Joshua i cih pen godly leaders ci-in ah follow the Lord in loving obedience ci. Joshua in ah Pasian makai hi-in ah, amah pen nungzui siam hi ci. Nungzui siam hi a, bang ci, koi bang nungzui hiam cih leh, nungzui cih tak ciangin ah, ya, loving obedience ci. Itna tawh nungzuihna, itna tawh thuzuihna, itna tawh bang ci a Pasian i thumanna nei hi ci. Pasian dan makaite in Pasian itna le thuzuihna tawh Pasian nungzui hi ci. Joshua i cih pen bel bang hiam cih leh, ya, hih takah Joshua i dinmun in pak ni ci leng pen, ama nuntakna makai khempeuhte Israel mite in phunsan, murmur ci maw, tak ciang complain, disobedience, thu mang zo lo, tak ciang na bang ci, na thah sawm uh cih bangin ah a om laitakin ah Joshua in ah tua mihonpite makaih ding hi mawk hi ci. Tua ahih manin ah amah pen lau mahmah, Mosi i nuntakna nung thei in ah, tua bangah a lau mahmah hun laitakin ah Pasian in ah a makai dingah a sap tak ciang bang ci, itna le bang ci a thumanna tawh na zui hi ci. Tua pen ah hih takah bang teng ka sa na hiam cih leh, i nuntakna Pasian itna le thumanna i neih zawh kei leh kizui zo lo. Amah i thumanna, amah sungah i om zawh lohna, amah sungah i hat zawh lohna pen bang ci, i itna, itna pen bel percentage tawm pian lai hi ci thu. Tua manin ah Pasian zong i it zek kei leh kisem zo lo ding hi. I it zek ding kisam. It lopi in ah na kisak thei lo. Kei bang ka zi it kai tam bel thei lo na. A it mah hi ding kai. Ci kong. Bang hang hiam cih leh, ka kingaihsut sut tak ciang kiciansa veve. Khat vei ciang kiciansa veve. Bang cih leh, a Malaysia pan a kimu hi pong in ah, hih teng tung in ah, a US pai in ah, a taktak a, a US a om ci-in ah khah ziau in ah, hih tak a zong nungak tam mahmah na lei ci dan khat a ngaihsun ding in ah, hih leng pen a piang thei thu hi maw? Ahi hang a tua hi lo. Hih teng pan a ka lawm pawlkhat ten gen mah hih teng a, ahi a, hih tak permanent resident age ciangciang tawh pen US kipai thei lo hi cih thu hi lai. Tua tawh hi lai ciang, cia passport siau in ah, pia hi, ka hi tak ciang a, Pasian i hehpihna tawh i it ciang a, tua itna vang khat tawh pen hih thu teng piang hi ci lo. A tetti khan ngam kai lo. Tua bang itna pen bel i neih zek ciang a zong kisem zo hi, amen. Mete, na it zek kei leng thong a, kei zek hi thong a nungakte thong ken na pakta pian zo leng pen bel US tung ngei lo ni pen. Hih ta zong a hoih lo, lo, lo maw. Hoih thei gek a peuhmah uh. Tu ciang a hoihte a hi gek a, mi bang ciang a makeup tam lo tai ciang a. Ci pong ni ni. A mit pong puak sal sal kei tai ciang a. I ci nopna, itna in ah na sem zo hi. Itna tawh thumanna kinei zo hi. Amah pen bel bang haksatna tampi tak om ding. Bang ci leh a galdo ding munte pen bel a mawkmawkte hi lo. Bang ci leh Kanaan gam ciang mi lianpi, Mi siampite upna, tuate leitungah thau hoih penpen ahi zongin a galhiam hoih pen bawlnate pen do dingah Pasian sawl ding mawk ve. Tuni in ah ei bang sianggen ni ci leh Melbourne sungah pawlpi tuamtuam tampi tak om in ah do zawh dingah kingaihsun nawn lo ve. Bang ci leh a lai sai amau tua ci in ah a pawlpi uh kip lua in ah, a pawlpi uh a constitution ahi zongin a ki-ukna uh, member khat hong pai leh mawtaw leisak mawk ei ciang a ci khong. Member khat hong pai leh, member khat si leh pen siluang ki-uapsak in ah, tak ciang a sikhuk, a khuk zong kibawlsak in ah, service kibawlsak hi pen koi ci phiu zawh ding. Cih dan khat ah en zong pen bang ci, Pasian i thuman thutak ahi zongin ah i theih khat pen mi kiangah tetti khan zong kingaihsun nawn. Tua bang ci ni ah hih Joshua zong na om. A kim a pamte tha lo mahmah in ah, tua laitakah Pasian in ah bang ci, na sawl in ah, aman zong Pasian tawh na kipawl hi kei leh, Pasian ziantong na thei hi kei leh pen do ngam het lo ding. Do ngam het lo ding ahi. Amau neih bang om lo. Pasian in gal lo sak dan pen deihtak awng pe ta ding cih kong hi pong ahi, Pasian dan pen maw. Deihtak meikhuat tawi ding a meikhuat sak tam ding cih kong. Tua bang khong tawh gal na do sak in ah. Tak ciang a bang ci, Jericho khua bang a do sak ding tak ciang bang ci, sagih vei kim got ding hi pong ahi. Tua bang khong tawh Pasian tawh kipawl kei leng tua dan tawh pen i um zo hi a, tuni in ah. Ei theih dan pen bang hiam cih leh system takah Jericho khua bangah milian pipi, mihoih pipi, galvan, galkap tam neite pen Pasian in hong dosak ding hi leh amau sangah a hoih zaw thau, thau vui thau tang nei leh pen bel i lungsim sungah kimuanna a nei zaw ding hi. Tuni in ah zong i do ding, i kim i pam a na khempeuhte pen bel khat veivei tak ciang i neih tawm, i theih tawm ahih ciangah pen bang gualzo ding pen kingaihsun zo lo. Joshua te dinmun ah tuni in ah kingaihsun. Joshua te nung tua bang na ngaihsun leh hih Jericho khua cih khong, Canaan te khong na do het lo. Tua manin tuni in ah Pasian in ah bang ci, hih takah bang na gen hiam cih leh, steel sword ci maw. Pasian in ah steel teng hoih mahmah, namsau hoih mahmah, mi khat vei sat lecin, mi sat lecin nga bang a tuk ding steel teng, ahih kei leh thau hoih mahmah pen Pasian in ah hong zangsak ding a gualzawhna pen hi. Bang tawh hiam? Sword of the gospel. Pasian i thuman, Pasian i gospel, Pasian i lungdamna thu tawh Pasian in ah gualzawhna pen hi ci. Amen. Hih lungdamna thu cih pen tawh bang hiam cih leh, teng lang nih hiam sangah a hiam zaw. Maw, Lai Siangtho sungah lo kei. Tua manin hih thu tawh na paikhiat nak leh, hih thu tawh na gamtat a, hih thu tawh Pasian na na sep nak leh pen Pasian in ah mi bangbang nei ta leh, mi bangzah ta hau ta leh, mi bangzah ta ki-ukna, kikepnate hoih mah ta leh Pasian in tua sungah gualzawhna pia thei veve hi. Pasian hehpihna thu gen semsem leh Pasian a nei lo, Pasian thu thei lote sungah gualzawhna Pasian in pia ding hi. Pasian in Joshua tungah a mission a piak pen tuni in ah ei tung zong pia hi. Ei tung zong pia hi. Tua manin Pasian in Joshua te tungah a thu kamciam khempeuh zong ei tungah pia hi. Tua manin ah tuni in ah i pawlpi zong Pasian in nidang a ama galhangte a zat mah bangin ah tuni in ah ei zang nuam hi. A Lai Siangtho a kamciamte zong kibang ahih manin ah tuni in ah en zong na sem a Pasian a dingin ah galhang takah i sep ding thupi hi. Pasian pen a kong hong ding pa hi, ei hi lo hi. Khat veivei tak ciang en na i phut ding pen en a hong ding, en a kalkha ding kisam. Tua manin ah na hi ngam lo. Hong huh ding, ei mai a pang a, a kong hong ding pa pen Jesu Pasian hi ci-a i theih leh na pen kihih zo ding hi. Takah Jericho khua a pai uh tak ciangin ah Rahab pen sipaite a pai uh tak ciangin ah, a gamvil dingte a pai uh tak ciangin ah, tua takah a gamvil dingte in Rahab Pasian thu um khat om ding hi cih thei lo hi. A theihsa pai uh hi. Tun zong Pasian na i sep ding tak ciang in zong i theihsa pai lo hi. Ya, ngasa man thei om hi maw? Ngasa man na ding na pai uh tak ciangin ah, ngasa kawm sawm man ning hi ci-a pai ngei lo le ve maw? Hih teng pan a ciaptehsa pai lo le ve maw? Ka tun tak ciangin ah man ding hi, hi maw le ve? Khat zong man thei, nih zong man thei. Nungkum a pawi i bawl ding tak ciangin ah, kua hia a ci khat, papi ten, gawng tua zang man vo ci maw, nupi ten. A tua, hong tuatsak mawk ve ka mat ding. A tua pai nai lo in ah, i mat zah ding kituat thei lo. Man nai lo, tua manin ah ko pai lo ka ve, ngap ni kai ciang mah. Ko nong tuatsak lo, tua in ah kikham ding hi ci mawk le ciang mah. A A tua zah na kei leng pen no tai no mahmah ding thei zong a kipai lo kipan. Tua pen na Pasian thugen i cih zong pen ma takah ni tua zah man ding ci a, hih pan a tuatsa a kipai ding. Dena gamvil ten zong Rahab om ding hi cia amau theihsa a gamvil a na pai lo. Ahi hangin ah Pasian in ah tua gam a puah tak ciangin ah Rahab Pasian thu um khat na om in ah tua khang zui suksuk panin ah Rahab mi hoih lo, numei hoih lo panin ah bang ci, Jesu pian na lo. A khang zui suksuk a hih Rahab in nasep man, nasep man. Tua pen ah tuni in ah i sep khak ding kisap dan. Hih kim le pam ah a sia khat Pasian in ah ei ta hon pia zong hi thei. Tua pen ah i pai kei leh Rahab dan mu kei leh Topa Jesu khanggui pian leh ei tungah mawhpuak lo. Rahab pen bel numei hoih lo ahi hangin ah hih gamvil ten a va mu a, a va hunkhiat tak ciangin ah Topa Jesu pianna a nupi uh, a pi uh na hi mawk hi. Tua man a tuni-in ah i pai ding a kisap ta. I kim le pam ah a kisap khat tawh kimu in ah Pasian na i sep a kisap ta. Nineveh khua zong Jonah a pai tak ciangin ah aman um lo. Piangthak mahmah kenteh. Tuni i lungsim sung tua dan ngai lo. Pasian thu gen ni tawm khat gen le pawlkhat ten. Hih Zomi sungah piang thei mahmah ding hiam? Cih dan khawng a kigen thei maw? Kei ken nawl gen kei tua pen. Hih Zomi sung peuhmah ei thu khawng kuan ngai lo ding hiam? Cih pen bel ei sungah tua pen bel a khan khat om ta ve. Jonah zong tua dan lian lian. Hihte, Sia Thang Thawng cih dan lian. Lazarus hong thokik phial zong a cih dan a maw. Lazarus hong thokik phial zong hih gam mite kikhel ding hiam? Cih dan a maw. A kikhel ngei ding a, Jonah in a um ngei lo. Ahi hang a bang ci, um le um lo buang a Pasian in sawl ahih ciang a pai. Ina, a paina zong man lo gawp lai maw. Ina, ahi lo lo tuak lai. Ahi hang pai teitei, tum teitei ahih ciang a bang, tua gam mi khempeuh na kikhel mawk hi. Tua ni ina, Jonah ina, ut lo pipi a, thu bang heh lo ta ahih ciang a, Pasian thu damdam a a gen ding pen bel, mite in za kei le zong deih lo lai ciang a, nakpi tak a gen ahih ciang a, tel man lo liang a gen ahih ve. Tel man lo liang a, a gen pen bang ci, deihsak lo lua, hihte gilo sa lo ahih ciang a. A tua bang a gen pipi nangawn zong, mi pen na kisik lua ina, thamit pi silh liang a, a ni sagih bang bang ciang na kisik a, na kau, na kui ngeungau kei ve. A kumpipa bang, a inn mai a dak ina, kui ngeungau kei ina, Pasian tungah a mawhna tawh pulak ina, no. Tua man a tuni ina, i kim le pam a mite, ei upna, ei theihna tawh pen, thu pen vaihawm i ciang a, na pen gualzawhna kingah. Pasian ina, ya, Jesu ina, a true disciple is one who obeys. Pasian i makai ding, Pasian nasem i cih pen, Pasian thu um ding. Lai Siangtho sungah Joshua bang ina, Pasian ina, lungkham kei un, lunghimawh kei un, sem un, gualzawhna hong pia ding hi, kongkhak hong sak ding hi, a cipa pen tuni ina en zong nei hi man ina, tuni ina ama thu um ina, ama i thu mang ina, Pasian na sem leng, tuni ina i zong gualzawhna nei ding hiam. Na sem ciang miracle, na lamdang i cih pen bel, i sep khiat loh, i kalsuan loh a piang lo. Bang hiam cih leh, hih takah hih ka sak mahmah na bang hiam cih leh, Israel mite na Jordan gun a kan ding uh tak ciang a, na lamdang pen a koi cih ciang a hong piang pan a leh, a gun cih ciang a kikhen pan a. San Tuipi a kan uh tak ciang a, a koi cih ciang a kikhen pan a. A gal pan a a kikhen ding ngak hi lo ve. Ana, Lai Siangtho sung bang ci a, a lui sungah a khe uh kal khat a suan lian uh ciang a bang ci, a tuipi in kikhen hi mawk. Tuni a en pen kal khat a suan lai a gal pan en ina, a kikhen mawk tam maw, Pasian a thei mawk tam maw ci ina, gal en en ei ciang a, i tuipi pen kikhen hi mawk. Amen. Tua manin tuni a i tuipi kikhen ding, Jordan gun kikhen ding i deih leh, i khe kawt phot hen, kal khat i suan phot kul hi. Amen. Kal khat suan phot leng Pasian in ama nasepna hong kipan ding a, tua Jordan gun hong kikhen tak ciang eite pen tua takah gualzo takah kipai thei ding hi. Jericho, Pasian in a sagih vei kinkot ci, kinkot ngeingai, pawlkhatte bang heh lua hi, hai vai takin. Maw, gilkial hi lai. Tua pen Joshua in a gilkial phamawh lo. Breakfast ne leng na kei ua le dong pai ci, pawlkhatte bang heh lua breakfast a mana tawm man lo a, a ne lo mang tam mahmah in a. Kot kei in a, thum vei li vei, nisim a kotsak hi lai. Bangmah piang lo hi ciang a, bang. Mite lungkia, ahi hangin a sagih vei dong a pai uh ciang a, a sagih veina a kinkot uh tak ciang a bang, a khe uh kalsuan ahih ciang a, a Jericho khuapi pen a kulh hong kicing a, a gualzawhna. I kalsuan ding kisam hi. Joshua in a nasepnate tawh na tampi tak Pasian i vangliatna tawh na lamdang tampi bawl. Ahi hangin a tawpna, he was changed, ci. Hih pen a kisam pen. Ei hangin mi tampi tak kikhel kha thei inteh. Pasian thu i gen manin zong mi tampi tak kikhel kha thei inteh. A tawpna bang kisam hiam cih leh, Pasian in na lamdangte en zang in mi kikhelsak lo. Hoih mah, ahi hangin a tawpna ciang ei i kikhel takpi ding kisam hi. Ei i kikhel. The fearful Joshua now become encouraged to others. Nidang ah Pasian in tha dim inla, pai inla, Pasian na sem in, lunghimawh ken ci a, Pasian in a sawlsawl, Joshua in hong sem kha, lau buang, lau lo buang a sem kha kha manin a tawpna tak ciang, tua a sepna hangin amah in tha ngah in a tawpna tak ciang a gam mite Pasian nasem a thak dingte a hanthawn kik ding a Pasian in amah thupha pia kik ding ci. Tua ding hi tuni-in. Tuni-in Pasian i hanthawn ding kisamsam lai i hih leh zong hoih lai, tua pen sin khat hi. A tawpna tak ciangin eite in mite a hanthawn zo kik ding a, tua a sin dong Pasian in hong deihsak hi. Pasian in nasem dingte pen khangmui lai. Jonah zong pen bel taikawmsa, taikawmsa a Nineveh khua na sem cih pen bel a cidam kei leh khangno kei leh tai zo lo ve. Ei zong kum 40 bang phataina bawlung khat vei va sui leh ka lai sai ni, ni nga bang i sa tak ko na kipai lo lo ve maw. Jonah pen bel a khua kimkot ci maw, hih khua kimkot pa pen bel mai lo ding hi. Khangno ding hi, thahat ding. I thahat lai pen Pasian in eite hong zang nuam hi. Tua vantungmi thum tangkona, Pasian thu tangko dia tuni-in Pasian in nang mahmah deih hi. Salan lian 127 a neu 4 ah bang, Salan siapan hih khangno Pasian nasem dingte, khangmui laite pen bang tawh na gen hiam cih leh thaltang tawh na gen deih hi. Hih thaltang i cih pen eite thaltang hi khin. Hi khin hi hangin hih thaltangte pen thal sung bekah a kikai dingin kapkhia lo in keksa bekah kikoih lo hi. Thaltang i cih pen, thaltang bangzah ta hiam mahmah ta leh, sengkah bangin leh thaltang mu a sei koih ciangin, poison koih ciangin kikha leh bang tuk nang nang kai lo maw. A nung pan a duina khawng tawh hi kong kei. Tua zah ta a sei pi mahmah ta leh, hih thal kek panin a thal kek panin kuamah ka lo ding hi. Hih thaltang i cih pen, arrows are not designed to rot in the archer's quiver. Thal nei pan hi cih ding a kap nei lo cih pen hi lo hi. Arrows are designed to fly focus. Arrows, thaltang i cihte pen kikap kha ding in i kap nopte kha ding hi. Hih thaltang in a kikap tak ciangin a kikap khiat khit tak ciangin launa nei nawn